Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailinged itinagan Asusan at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da anti-ason, anti-ising kan anti-suling Villanueva, nang runa ni Michelle Villanueva Mina, kan amin akamang ti Villanueva kan Kalika family, iti Ubog, Bangar, La Union, kan Sudipan, La Union. Shout out kada Grace Agtina, Imelda Velasquez, Angelo Asitura Concepcion, kan Danley Orduña. Amin at taga Baculodan, San Felipe East, San Nicolas, Pangasinan, from Federly Ferrer. Lakay ko ani Reynaldo Jose, anak ko ada Jo Marie kan John Ray, from Josephine Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Makablaawan nilakay ko Samson Sabado, Sandaga kan Sabado family, kan amin akabagyan kan Kabaryo, ditoy Upper San Agustin, kan ti Shadow Hunter Riders Club, kan ti Presidente da ani Ninong President Docati Alonso Vlog from Joan Sabado. Lakay ko ani Jem Lawrence, Marcos Lorenzo, kan anak ko Adayanyan, kan Faye iti Cagayan. Shout out kada Jermeline Gayon, kang 4138, Remelin Gabriel, kan Flory Medina. Pamilyak di Tatangadan San Quintin Abra,
ken iti Kabit-Taogan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Shout out kada Mariel Gutierrez, Nati Agustin, Maribel Bowat, Belinda Ramos, Ana Delfin, Adela Vergara, Susan Ronquillo. Makablaawan pa iti giyawan ken Dawadaw family ken ni Madam Joy from Christine May Dawadaw. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Susan. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. May saakmet kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti YouTube channel yo. Nang runa ideadak pailaeng iti balasiw taaw. Dahiti ngamin tinagbalin aliw-liwak iti kaaddak ijay. Ken makadengegak uray madamaak nga agtrab-trabaho. Addan asawa ket addama isa nga anak mi. Naawis materik na kamangibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti kadaraan nga adda iti balasiw taaw. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Dakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrab-trabaho ti construction. Nang rona kat nagdagang ti panawin. Ay na, kasta unay tilingat mo halakay. Ala, agpalas ka, tapno saan ama magaan tilingat na talikod mo. Wan bakit? Ay wan, ayan ti anak ta. Impan ko itay di tabalay dananang, napanak kami nakitsenda itay. Kastaya. Sige nga rod tagpalis akon. Tasya akon ti mapan mga lakan ko na itayan dananang. Sige man nga rod lakay, ta isaganak mo ton ti pang malaman tayo. Tapno makaina na kaamasapa. O sige nga rod. Saan? Bolodak man tayo martil yun ni Nardaw. Apay, anya manon ti aramido nyo, tatang. Istimar lang tayo tugawan na perdi ti saka na ata kailalamot ano saan ama o saan. Bayan nyo ka din, tanin to nardo ti mga ramid into nawan trabaho na. Ay saan na anak ka? Kakaasi lang nga ron di asawang mag-construction. Pudnot ako nayo, tatang. Mas asya nakatalagan ken kuana. Nagasat kakit di ata kas keninar daw ti nakiasawaam. Nagagalt ken narespeto kadagiti nakaikamangan na. Pampanunutek nga rod no kasano ang matulungak, tatang. Kasano ko maamatulungam? Agtrabaho ka? Kasano di anak yaw? Adda kayo mat kaninana. Mabalin ko latamot nga ibati kada kayo. Sa bagay. Ang tingiting manaimbag ano anyaman day tapampanonotam anak kao. Abang ano saan mutlang nga umanugot ni Nardaw. Day tangarod mo ti pampanunutek, tatang. Sapay kayat na nga isulaang ti agtrabaho para kada kami kan ni baby. Adda kayo nga agkinaawatan, no? Anya ti pagsayatan yaw. Ti pagsayaatan ti pamilya yaw. Nang runak at dumakdakkel ti anak yaw. Dakdakkel ton ti gastusin yaw inton agiskwilan di apukaw. Wan nga rod, tatang. Sapay ko maata umanugot anyaman ti mapanunot ko awagas tapno matulungak. Naibagabot kanyak di tatang baw.
Akasla, kayat mo kano at tulungan nga agtrabaho nila kay mo, Susan. Kastarod ti pampanunutat nanang. Mas asyanak namin kankwana. Marigrigatan nagtrabaho iti construction. Ay, talaga narigat ti construction na anak ko. Ang day tamot nga rod ti amuna trabaho. Wen nga rod nanang, saan mat ngamin anakalpas iti panagadal na padak. Naimbaglaangan ata na sursuro na ti ag-construction. Kahit, anya ngay nga rod ti pampanunutom nga itulong kankwana anak ko. Anya nga tano, agabrodak laangan nanang. Ado ita ti agkasapulan iti domestic helper. Kan may sa, kasla nabibiit nga agaplay iti abroad ti babae. Sigurado ka kadi iti dayta pampanunutom anak ko. Ay, saan akasla ka na ti mayadayo iti pamilya? Nang runa kat dua pa'y latitawan ti anak yaw. Iso nga rod akayat ko kumati agabrod itan, nanang. Tanapigsa kayo pa'y kanitatang. Matulungan nyo pa'y ti asawak amang taripato iti anak mi. No may papan iti dayta abanag, awan problema anak ko. Madadaan kami at umulong kada kayaw. Hangam ti parikot. Amang ano di nakapalubusan ti asawam. Ikagumaak ang lukuyan ni Nardo, nanang. Talaga kayat ko atulungan. Tapno maipayan mi itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Ay sige padasam akasarita ti asawam. Bareng umanugot iti kayat mo mapasamak. Lakay, ad ako maibagakken ka. Ni, anya day ta, Susan. Umot lagay marabin yung nakaserseryoso ka pa ilang. Ad ako maisingasing ko, kat sapay ko mata maawatan nak. May papanitan niya aya day ta. Makitkitak ngamin tirigat mo amang isaksakad iti panagbiag tayo. Kakaasi kang agtrab-trabaho iti construction. Iso akayat ka kumatulungan. Anya, tulungan nak. Ni, kasano ko ma? Bakit? Kayat ko kumati agabrod, lakay. Anya? Wun, kayat ko ti agaplay a domestic helper iti Hong Kong. Kayat ko ti makigiddan ka ni training. Agaplay mo't ngamin. Susan, narigat na itatrabaho. Sapay ado dagiti madamdamag tayo ang makatumpong da iti nauyong amo. Iso akakaasi da iti pagtrabahuan da. Saan nga agpapada ti employer? Adamot dagiti nasisingpot. Anya ti amom no nasingpot to ti agbalin nga amo. Kasla narigat sa daytabang panunutom, Susan. Sige, lakay. Palubusan na kun. Aging gaan napigsapay dananang kantatang at tumulong kan ka nga agaw-awir ka ni baby. May sapay dayta parikot. Ubing pa'y unay ni baby tapno panawam. Ang mga no din nakanto na amamuti anak tayo ito nagsubliga dito Pilipinas. Saan to ang mapasamak dayta? Adamot video call. Di ka na yun kayon to ang makita mo't laang iti anak ta. Amo ka saan ka kontento iti klase iti panagbiag ta, bakit? Iti panagbiag may papaay ko kada kayo. Ngam ikagkagumakmot ni aramidin ti amin nakabailak. Tapno maitad ko ti amin na pagkasapulan nyo iti anak ta. Saan aday talakay? Basta kayat katulungan amang isaganay ti masakbayan ti anak ta. Iso a panunutom ko maanaimbag ti singasing ko ken ka. Gapo iti makitkitak arigat nila kay ko amang manggad manang Emmy.
Napanunot ko nga insingasing kan kuana ti ipapan ko iji abroad. Katibuk idi ti panag-apply dagiti kadaraan nga agbalin a domestic helper iji balasiw taaw. Iso a kinayat ko met apadasan. Idi damo talaga asaan nga umanugot ti asawak. Ngam inan-anusak nga inalallukoy. Impalawag ko ken kuana akayat ko ti tumulong aging gaasaan pay nga agad-adal ti anak mi. Uray dagiti dadakkel ko, no mabalin, di damet anamungan ti kasdi a planok. Ngam talaga nga impilit ko ti kayat ko. Aging ga iti maysa nga aldaw. Susan, talaga kada desidido ka na mapanagtrabaho di balasiw tao? Talaga adisidido akon lakay. Para kada tayo matla dagito nga aramidek. Sige, sikatin mo ka mo. Palabusan ka. Ngam na marigatan ka. Agawid ka mutla adagos, kalpasan ti kontrata, ma? Ay na, agyam anak lakay. Sige, makikuyog akton ka ni training ama pan-ag-apply di ibagbaga na nga agency. Aganad kayo bakit? Ado ti fake recruiter ita. Di ka madanagan. Dahil matlang nga agency tinag-applyan idinimanang na. Iso akampante kami asaan apeke dayjay. Alang rod. Rugyan yun nga pag nadagiti papeles yo. Tapno, maka-abroad kayo adagos. Uwan lakay, kat agyaman ak unay kan ka. Nanang, imanugutan ni Nardo nga agaplaya kay Hong Kong. Ay, kasta ka day, anak ka. Talaga desidido kan ama pan agabroad, anak ko. Uwan nanang, mapan kami ni Manila kan ni training inton bigat. Mapan kami ti ayan ti ama-amuda nga agency. Apagbiit ka no itan ti makapan ijay nga ag-domestic helper, nanang. Sigurado ka ba alam day ka at trabaho, Susan? Uwan tatang, kat ikarigatak para iti pamilyak. Kaya't ko ida nga ipaayan iti naranyag amasakbayan. Isungag tinulong kami nga agasawa. Basta akan anad ka ijay, anak ko, ah? Di mo baybayan tabagim ijay, anak ko. Uwan nanang, tatang, kat na kayo pala kumati makaamo kadag iti agamak. Sana bale, takanayo naktumatlaang nga umawag. Kan sapay ko ma, tanasingpet ti matumpungak nga amok. Ikararag miday ta, Susan. Di mo pagdanagan dagiti agamam. Nangruna ti anak yo. Da kami kanitatang mo ti makaambo kadakwada. Agyamanak manan nanang, tatang. Lakay, naipagnami amin ng apapeles mi. Orayan mi kanulaangan ti awag ti agency no kaano ti flight mi. Talaga gaya manadarasan ti mapanag domestic helper ita, bakit? Wen, taado kano ti agkasapulan. Kan kayat da kano ti kaskada tayo. Tanagagat tayo nga agtrabaho. Sapay la ko mga rod, tanasing pati matumpungang magbalin niya amo. Ikararag ko day talakay. Amo ka din nakbaybayan ti Diyos. Taam mo na anasaya at matipanggap ko amapan ijay. Ala nga rod, ipapas mo nga rodan natin mang taripato itakin ni baby. Tamabayag to adi mo makadin na. Sana bali lakay. Basta da tsansa, kanayon kayon to nga awagan. Kan i-video call, tapno makitkita naktulat ta ti anak ta.
Rumbang laing Susan. Diyak kahit ang malipatan na kataanak ta. Di kagdanag. Takanayon kun to ngay palagip kan kuana. Nga isutin makagapo no apay nga madayo ka. Tapnog tinulong tamang ipaay itinaranyag ang masakbayan na. Agyaman naklakay. Kat di mo matbaybay ang tibagim Saan ka unay nga agbannog iti trabahom? Inton makaipaw itak ton iti kwarta. Uray sagpaminsan tulaangan nga agtrabaho ka iti construction. Ipaay munton ti ad-ado a panawon mo iti anak ta. Wan Susan, aramidak day ta. Lakay, imawagan ti agency. Ag-flight kamin kalpasan ti makalawas. Nasayat ni Arno kasta Susan. Oh, isaganam nga rudan ti amin nakasapulam. Wan, isaganak ton lakay. Ay, kamaudyanan na. Makapana kon iji Hong Kong. Kat matungpalan ti tarigagay ko ang makatulong kan ka. Agyaman bakit? No pa'y maditirik na kiti yaada yung kada kami ti anak ta. Maragsakan ak mutlat na. Tanatong palin tinabayagan at tartarigagayam. Laglagi pa nga ay ayatan ka unay, Nardo. Da kayo iti anak ta. Kat aramidak ti amin para kada kayo a pamilyak. Ayayatan ka unay, Susan. Di na kami pagdanagan iti anak ta. Tasyakon ti makaam mo. Ken, oray kadatatang kan nanang. Balunam ti kararag ko. Asapay ko ma, tagbalin anasay at tigasat mo ije Hong Kong. Nadanon nga rod ti flight mechanic training agayem ko manang Emmy. Nakaragrag sakak, tanatong palmatlaangan ti arapaap ko amakapan iti balasiw taaw tapno matulungak ti asawak. Ididamo at daamak ko manang, taamangan no makatumpungak iti nauyong nga amo. Ngem dinangag ti Diyos dagiti kararag ko. Nasingpet dagiti agasawa nga amok manang. At damay sa nga anak da nga iso ti awawir ko. Makaawag ak matakanayon kanilakay ko tasaan nga istrikto dagiti amok. Kat siguraduak a makasaritak mat ti anak ko no kasta nga umawagak. Ngam kadaw yan siguro tinasapa anayadayo iti inana. Nadlaw ko nga adayo tirik na ti anak ko kanyak. Ngam ikagkagumaak nga ayaywan kastamatan ti amana. Naglabas nga rod ti tawan, aging gaadimtang ti panakalepas ti kontratak, manang Emmy. Lakay, kumusta kayon? Masaya at kami mat dito nang runat anak ta. Uray da nanang. Oh, nakaawag ka man, Susan. Uwan lakay. Maipanggap iti panaglepas ti kontratak. Unyag pa iso. Nagbita naglabas di aldaw. Malpas gaya man nyag pa iso ti kontratam. Ay na, makaawit kan bakit? Day tarod ti ibagakken ka.
Amumot nga agrinyo ak iti kontratak saan ka di. Kailala ngamin, tanasingpot dagito'y amok. Amangan no sa anak pa'y ang makaawid lakay. Adamin ipakpakaasi dagiti amok. Ni, anya kay tita? Numabalin, sa anak ko mapay nga agbakasyon ita. Mapan ngamin dagiti amok iti Spain, kat kayat dak nga isurot, tawan ka no ti agaw-awir iti anak da. Anya kay ti ko nam, Susan? Kunak ang urayak ti desisyon mo. Mabalin ka di, Nardo. Sayang mo ti oportunidad. Makapanak pa iti Spain. Tatatakan ka rin ta, Iso na lang tagdamdamag ang anak ta. Apay ka no asan kang agaw-awid. Makaamo ka pa'y lamang ipalawag kan kwa na, lakay. Amok ang maawatan naktumat laang ti anak ta. Sige, ika gumaak, Susan. Alang Rod, adapay namin aramidak. Makaamo ka pa'y ladita, ha? O sige, lakay. Bye. Imawag itay ni Susan, nanang. Agrin nyo kano iti kontrata na, ngam saan pa'y nga agawid? Saan pa'y makabakasyon? Nay, hapay ka no nga, Nardo. Nakisarita kano dagiti amo na nga agrin nyo, ngam saan da pa'y apagawidan, tama panday di Spain. At ang sa importante nga aramidan ti negosyante nga amo na ijay, kat itugot na kano ti pamilya na. E sama sa pula sumurot mo't ni Susan, tapno dagaw awir iti anak da. Sapay agdamdamagan di anak yaw, no kaano ka no amakita na iti personal ti inana. Kunakmat nga umadanin, saan ba't gayam amatuloy? Day tangarod kat, nanang. Sigurado ang maupay man ang anak mi. Saan ka no kami nakontento nga iti video call na lang nga makitkita ti inana. Day tati ko na kanyak. Narigat mo't nga ibagak day takan ni Susan. Ta trabaho mo't ti pakasapulan dagiti amo na kankwana. Ala, sapay ko mga Rod, ta saan ang maupay ti anak yaw. Kan makaawid tumatlaang ni Susan. Hello? Lakay. Naimbag tayo mawag ka, Susan. Apay nagbaya ka di kay mawag. Madanagan akbay kan. Pasensya kan, Lakay. Kanayon ngamin nga da kami iti amo ka babae iti ospital. Apay, sino tin ospital? Napanak nagpa-check up. Kat kaduak ti amok. Apay, Susan. Anya tinapasamak ka? Ada sakit ko, Nardo. Anya? Kaya ti amok adituya kon nga agpaagas. Ngam nagkadkadak. Kunak nga agawid aklaang andi ta Pilipinas. Apay, anya ti sakit mo bakit? Anya ti marikrik-nam? Okay ka kadilaan? Adda bukol iti barukong ko. Kayat ko adita Pilipinas laangan ti pagpa-eksaminak. Kayat ko ti ag-second opinion. Kunada ngamin nga, ada ka no breast cancer ko. Anya?
Agawid ka nga Roden. Nasaysayat adito iti pakatamingam. Tada kami dito a pamilyam ang mga sikasukan ka. Imbagak daytan iti amok, kat imanugot mo at lakay. Iso amay sa kadagitoy nga aldaw. Agawid akon di ta Pilipinas. Susan, adakan dito'y balay. Tinasayat, aginanakan. Makita kit talaga saan anasayat marikrik ng bakit. Nabanugak lang iti biyahe lakay. Di nakpagdanagan. Kimotong ka bakit? Manipot ngamin idimbagada ti sakit ko. Saan ako na makaturturog. Numabalin. Agawid ako man adagos. Isumot lagay mamadandanagan Nang runay di medyo nabayag adi kay mauawag. Kastamat gaya man di mapaspasamak kan ka. Lakay. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko pa makadan na ti anak tay ti mabayag. Mano atawan na jak na dinan. Ita, nakulan ti anak ta. Susan, saan ta mapasamak ti pampanunutam? Dakil ti kasi ti Diyos. Amo ka din nakabaybayan. Kan maagasan itan ti kasta sakit. Iso adi kagdanag. Lakay. Kalpasan na makainanakay ti sumagmamanong aldaw. Mapantanto nito ospital. Mapantag second opinion. Katno niya ti ibaga ti doktor. Aramiden ta adagos. Tapno saan ako maharo ti sakit mo? Kaya't ko na makita ti anak ko. Sige. Tama pa na kita enda nanang. Inaksukunan ta anak ta. Ibagak matan ka dananang kantatang nga addakan dito'y balay. Ay nasaya at nakaawid kan Susan, anak. Madanagan kami unay kan ka. Huwag nga rod anak ko. Ay sus, kimbutong ka. At da ka di marikrik na malasakit. Awana nang. Diyak nga rod mo. Takalaat mo't na ito napasamak. Awan na pulos pamalpalat patak nga dagaya mong sakit ko. Naamwak laangan ti amin. Idi anda na arikap ko abukol dito'y barukong ko. Ala, di kaagdanag anak ko. Addakan dito'y. Mapan kayon ton agpadoktor ko ni Nardaw, apaman ang makainanaka. Huwag anak ko, tapno masigod. Kun tapno maamuan tayo, no agpada tinakita da sakit mo ija Hong Kong. Napananggayam ni Nardo, nanang, napan na sinurot yan akyaw. Kalaat ngamin arimwar itay. Uwan nga rod, nanang. Kaslaawan na pulos iiliwan na kanyak. Anak, amang ano maikawala ang japokok. Mano atawon ngamin adi kay nagkita nga agina. Ubing pa'y unay, idinapan ka ijabalasiw taaw. Kastoy gayam tirik, nana. No di nakakayat ti anak mo, tatang. Di mo panunutan dayta, Susan. Rugrugila ang dayta. Maya si dagtumot latirik na anakan ka, kabayatan di pa nagdenayaw dito'y balayaw.
Ala, di mo panunutan day ta anak ko. Husto ti ko na ni tatang mo. May yasudag nan tumot latirik na nakan ka. Positive lakay. Ada breast cancer ko. Susan, Mataya ka din lakay. saan? Saan ka nga sa iti kasta? Maagasan ka. Kas ko na ti doktor. Adadag iti rumba nga maarami tapno maagasan ka. Patib karam ko mati pakinakam mo, bakit? Diyak pa'y kaya't timatay lakay. Nangrunag at nakadadayo pa'y laang tirik na ti anak ta kanyak. Oh, Manipon si Mang Patak. Ijayan ayan dalola ng agigyan. Dinak pa'y pulos kaya't akasarita. Susan, di mo pa kadanagan dayta. Siyak ti makam mo. Ininot tumot lang amaya si dagtirik na anakan ka. Tinapatag itakit maagasan ka. Lakay. Purugyan tangi paarami dagitin singasing ti doktor tapno maagasan ka. Amo ka di na tabaybayan ti Diyos. Amok ang maagasan ka pa'y, Susan. Ikararag ko na ita, Nardo. Kaya't ko pa'y asulnitan dagiti nagkurangak ka na kayo nga agama. Kaya't kayo pa'y amakadan na iti mabayag. Kaya't ko pa'y arik na tinabarang arakop kanyak ti anak ta. Mapasamak amin dagita, Susan. Basta di ta umibat iti Diyos. Iso ti pagkamangan ta iti kakastoy akan ito. Di ta maawanan iti namnama. Maagasan ka pa'y bakit? Maagasan ka. Nagsakit a panunutan tinapasamak kanyak manang Emmy. Tunggal malagip ko tinapasamak, kasla mabriat ti barukong ko, nang runa no makitkitak dagiti agamak. Diyak lang arudan nakadan na ida iti naunday a panawen, nga iso ti imadaywan tirik na kanyak ti kakaiso na nga anak mi, na addaanak pa'y iti kastoy a klase ti sakit. Naoperamat ti barukong ko manang, nga madama ti panag-chemotherapy takasapulan dayta. Sumarunon tumeten ti radiation. Narigat ken nagastos manang. Tilaeng pagyamanak ket nakaurnong nilakay ko, babaan kadagiti impaw-paw itko a kwarta iti kaaddak iti Hong Kong. Isu na laeng tamausar samot amin a pagpaagas ko, imbes ko ma ang mausar ti pamilyak. No pa'y kasta, mangnamnamaak nga umimbagak, kat ipalubos ti apo a makadanak pa'y iti mabayag dagiti agamak. Tapno ininot a maisubli tirik na kanyak ti anak ko. Kat masulnitak dagiti nagkurangak kadakwada, kabayatan ti kaawan ko iti dannada. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Susan. Susan, pagayam ko. Naimbag man ta napanunot mo tinagawid dito Pilipinas, tapno dito'y kang agpaagas.
Sabali ngamin no adda ka iti den na ti pamilyam, kabayatan a makigubgubal ka iti sakit a kimpatken ka. Dayawak mo ti kinatibker ti pakinakam mo, ken ti kanayon a panagkararag mo iti Diyos, tadayta ti mangtedken ka iti kired ken namnama, tapno umimbag ka iti sakit mo. Nagasat ka, tanaadaan ka iti asawa ken pamilya, a kanayon a nakasuporta ken ka, iti rigat man wenno iti namay. Ano sam aleppasen ken tungpalan ti amin a balakad ti doktor mo. Ken buyugam iti kararag, tapno kanayon at tarabayan na ka ti Diyos, iti amin a pagdaldalanam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan pandubo ligay kan ragsa isu